Аланийы аргъуыды 1100 азы юбилей бӕрӕгбоны мадзӕлтты тыххӕй дзырдтой абон Хицауады хӕдзары. Ӕмбырдӕн разамынд лӕвӕрдта Хицауады сӕрдары хӕдивӕг Азымты Иринӕ. Ныхас кодтой, 2020 дыккӕгӕм азы бӕрӕгбоны мадзӕлттӕм куыд цӕттӕ кӕнынц, уый тыххӕй. Ӕмбырды архайджытӕ ӕрныхас кодтой Уӕрӕсейы Федерацийы Хицауады вице-премьер Ольга Голодец цы организацион къамисы сӕрдариуӕг кодта, уый куысты хатдзӕгтыл. Цы хӕслӕвӕрдтӕ дзы снысан кодтой, уыдон куыд ӕххӕст кӕндзысты, уый тыххӕй. Азымты Иринӕ куыд загъта, афтӕмӕй Аланийы аргъуыды 1100 азы юбилей кадджын бӕрӕгбон у куыд Ирыстоны, афтӕ ӕгас Уӕрӕсейы дӕр. Уый тыххӕй хъӕуы, куыд ӕмбӕлы, афтӕ бацӕттӕ кӕнын. Фӕнд кӕнынц егъау мадзӕлттӕ саразын. Ӕрмӕст циндзинады хъуыддӕгтӕ нӕ уыдзӕн. Фӕнд кӕнынц, культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объекттӕ ӕмӕ аргъуантӕ сцалцӕг кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма сараздзысты спортивон мадзӕлттӕ, музейон равдыстытӕ ӕмӕ проекттӕ. Бӕрӕгбонмӕ рауадздзысты номарӕн ӕхцатӕ, документалон, аивадон ӕмӕ мультипликацион кинонывтӕ. Фыст ӕрцӕудзысты историон чингуытӕ. Цӕгат Ирыстонмӕ ӕрцӕудзӕн мӕскуыйаг ӕмӕ ӕгас бӕстӕйы патриарх Кирилл. Ӕмбырды кӕронбӕттӕн Азымты Иринӕ бауынаффӕ кодта архайджытӕн сӕ куыст афойнадыл ӕмӕ фӕткмӕ гӕсгӕ скӕнын.